Kiban cara tamong kantô Sutan Kambi nyoe? Nyan pakon si Yong nyoe buta-buta? Ka sakét kadang jih. Yong, Yong, keunoe Yong, keunoe Yong. Yong, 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 keunoe Yong, keunoe Yong. Apa kon, kon? Keuneuk piké tamong kantô Sutan Kambi, Bang. Oh, nyoe lah, mungkin tamong Sutan Kambi. Nyoe, Bang. Ya. Nah, nyoe ka tatamong kantô Sutan Kambi. Ada tamong kan? Ka, Bang. Agak duit nyoe. Pakon awai dak duit? Duit nyoe. Peunalam. Sana peunalam sejarah. Bang, pakon bak ada duit? Jadi dong pupuk jak keunoe leh. Dong keuneuk kalon percetakan. Mana na peugah awai kon jak kalon percetakan. Abang ke peugah awai dak duit lôn. Yang cocok bak droe. Nah, meucéh takalon keunoe na mesin-mesin. Nah, nyoe keuh mesin-mesin tanyoe. Jadi, Yul, bak Sutan Kambi nyan selain cetak koran, tanyoe keunoe jeuet cetak undangan, jeuet cetak buku, jeuet cetak kalender, ngon jeuet cetak, peue nan jih, kotak-kotak makanan. Jadi, dong meucetak undangan keunoe? Lah, bèk abang tanyoe cetak undangan. Sakét utak lôn piké jeulamé 6 juta seumanyam nyan. Jadi, peue rencana jak cetak keunoe? Keuneuk cetak bajèe, Bang. Peue? Cetak bajèe. Bah, pakon ulôn nak Yul, pakiban cetak bajèe keunoe, Yul. Oh, si Yul nyoe.